Ania la ketdin? Ket, ania ngay ti madamag, lakay? Nagsaritakayo kadin ken ni Auntie Ofelia maipapan iti ilaklakona a house and lot? Wen, baket. Kagapgapuk ngarud idiay balayda itay laeng. Nagsinnarunota laeng a simmangpet. Kasta kadi? Ket ania ngay? Matuloy nga ilakona? Wen, baket. Matuloy met laeng nga ilakona. Ta kasapulanda a talaga ti kuarta. Pagpaagas ti anakna idiay India. Ay, kaasi met ti anakna ania. Mano metten a bulan nga agsinsinnublida idiay ospital. Dayta ngarud, baket. Liverna met ngamin ti natamaan. Ket, mano ngay ti nagsaritaanyo? Ay, makapasinnaay ti presiona. Kasla mapan a 25 million kano. Ngem sabagay, nagdakkel ti balay nga ilaklakona, ken nalawa met ti daga. Saan laeng a ti nagsaadan ti balay. Adda met urnongta iti mano a taonta idiay abroad. No kabaelanta la ketdi, bayadantan a. Ay, ket wen a. Gatangenta. Makatulongta pay iti anakna a masakit. Ay na, no dakayo nga agassawa ti manggatang iti house and lot ni antiyo nga Ofelia, amangan no inaldawakto a mapan idiay. Ha? Nagpintas ti view. Adu ti kaykayo iti aglawlaw. Adda pay swimming pool. Ngem pangngaasiyo, nana, a. Saanyo pay koma nga ibagbaga ti uray asino. Ha? Saanmi ngamin a kayat nga ibaga ti tattao a dakami ti manggatang iti house and lot ni Auntie Ofelia. Bay-anyo a tattao ti makaammo. Saan a masapul a mapan ibagbaga. Isu ket a kaykayatka, balasangko, gapu ta malaksid iti kinasingpetmo, napakumbabaka pay. No ngamin ibaga kadagiti tattao, amangan no sabali ti pannakaawatda. Addanto man ti mangibaga a naglastogkami. Pangas kas kada ania dita. Ay wen, pudno dayta. Ammom metten ditoy lugartayo. Kannigid, kannawan dagiti tsismosa. Dayta ngarud, nana, nagrigat ti matsistsismis. Nay, nagsapaka metten a nakariing, baket. Ay, wen, lakay. Napanko ngamin pinicturan ti ipapaaramidta a balay. Ha? Ta i-postko man iti Facebook inton madamdama. Ay, wen a. Nasayaat dayta a napanunotmo, baket. I-postmo. Tapno makita dagiti makakita, nangruna dagiti mannagapal nga awan pay balayna. Hustoka iti dayta nga imbagam, lakay. Tapno man makita dagiti nabayag idiay abroad ngem awan pay met balayda. Nabayagda nga agpayso idiay abroad ngem awan met ti makita a pundarda. Ay, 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 ay. Ha, ammokon no asino ti dakdakamatem, baket. Asino pay koma no saan a da Cora ken Lando nga agasawa? Mano a tawenda idiay Canada nga agasawa. Ngem, awan met balayda. An-anusanda laeng ti aggigian iti daan a balay daydi nanang da Lando. Ay, sus, ania la ketdin? Naimbag pay kadata, ta saanta a naka-abroad, maar-aramiden ti balayta. Ay, wen a. Isu nga i-postmo iti Facebook tapno makitada. Nay, kaririingmo pay laeng ngem kumanatawaka, anakko. Hay, punayan aya ti kaarruba, nanang? Asino a kaarruba ti ibagbagam? O, kitaem a, o, adtoy, o. Daytoy impost ni Miling iti Facebook. Ha? Naa? Impostna met ti maar-aramid a balayda. Ken ania dayta in-captionna, anakko? Saanko met unay a makita. Isu ngarud a katkatawaek, nanang. Agasem man ti in-captionna. Naimbagkami pay, ta umadanin a malpas ti balaymi. Ngem dagiti nabayag idiay abroad, ket awan pundarda. O, ania la ketdin? Asino koma ngay ti paspasagidanna iti postna no saan a da Cora ken Lando a nabayag idiay Canada? Ay na, bay-am a nga agpasagid agingga't kaykayatna. Dida ammo a worth 25 million ti balor ti balay da Cora nga agasawa. Isu pay a. Ay, kasla kikid laeng ti balay da kumpara iti balay da Cora. Saanda pay ngamin nga ammo ti maipapan iti ginatang da Cora a house and lot ni Aunt Ofelia. Ania met ti post ni Miling iti Facebook, lakay? Ay, wen, nakitak met daydiay, baket. Awan met ti sabali a kaarrubada a nabayag idiay abroad, no saan a data laeng. Kasta unay ti panangipaspasikatda iti mar-aramid a balayda. Maysa met ni Joel. Imbes nga atipaenna ti asawana iti kasdiay nga ipupostna, ngem saan met. Nagpadaanda ngarud, lakay. Agasem man ti comment ni Joel iti post ni baketna. Ha? Nakapabalaykami, ngem dagiti nabayag idiay abroad, an-anusanda ti daan a balayda. Kasta met ti comment-na. Ania la ketdin? Naidumduma ngarud ti kinapasikatda. Kunam la no isuda laeng ti adda kabaelanna nga agpaaramid iti balay. Sapay la koma ngarud a ta maipalippasda ti balayda. Tapno adda ganas met a ti naidumduma a panagpaspasikatda. Sika met, Miling. Asino ngay met ti paspasagidanyo ken ni lakaymo iti post mo iti Facebook? Ah? Asino pay koma ngay no saan a dagiti agasawa a nabayag idiay Canada? What? Mano met a tawenda idiay, ngem awan met makita a pundarda. Ay, sika met, mare. Dika latta agyaman no adda makita a pundaryo ken ni lakaymo. Apay a masapul pay laeng met nga agpostka iti Facebook, sa ket nagmadi a basaan ti captionna? Ay, basta! Ay, mare. Saankayo unay nga agpaspasikat. Amangan no dagiti pagpaspasikatanyo nga agasawa, ket kasla kikit laeng dagiti ipaspasikatyo kadakuada. Oho? Kasano koma a kasla kikit? Kitaem man, addan maar-aramid a balaymi. Ken adda pay mapanmi iruar ken ni lakayko a motor idiay ili inton bigat. Ania? Kayatmo a sawen, hulugan a motor? Wen, mare. Ngem at least, adda. Hay! Diak ammo no ania ti sawak kenka, mare. Ania la ketdin. Talaga a naidumduma met ti adda a kinapasikatyo nga agasawa. Nagguapo met dayta Euro a motormo, Pare Joel. Ha? Kasla kabarbaro laeng, a. Saan a kasla. Talaga a kabarbaro daytoy, pare. Idi naminsan laeng nga aldaw a napanmi innala idiay ili. Nasayaat ngarud no kasta, pare. Apay, sika ngay, pare? Nabaybayagkayo nga agasawa idiay Canada, ngem awan pay makita a nakaparada iti arubayanyo. Ania? Ha! Naimbag pay kadakami ken ni baketko. Saankami man a nakabaddek idiay abroad, ngem at least, dandani malpasen ti balay nga ipapaaramidmi. Ken, adda payen motormi. Ammom, Pare Joel, dagita a bambanag, saan a rumbeng nga ipaspasikat, pare. Pagyamanam latta no adda. Saan a masapul nga agsasaoka iti kakasta, pare. Ti kunam ketdi, napaysuanka iti imbagak. Isu a kasta ti kunam. Ania la ketdi? Wen nga agpayso, ania. Daydiay a Joel, imbes koma met a bagaanna ti asawana, ngem saan met. Ay, awan ti nagdumaanda, nanang, nagpadada iti ugali. Naidumduma a talaga ti kinapasikatda. Ay, ania la ketdin. Naimbag koma met a no binayadandan a cash ti motorda. Ngem saan met ta hulugan met. Saan la nga dayta, Nanang, uray ti balay nga ipapaaramidda. Loans da iti sumagmamano a bangko, nagduduma. Ania? Wen, Nanang. Ni Miling met laeng a mismo ti nangibaga ken ni Manang Lucia iti naminsan nga aldaw. Ay, unayen, kunak la ketdin a, no urnongda ti pagpapaaramidda iti balayda. Saan met gayam? Utang, Nanang. Utang la ngaruden, ngem kasta unay a panagpaspasikatda nga uray da la i-post iti Facebook. Awanan bain dagita nga agasawa. Isuda laeng ti kasta a pasikat. Ngem saan met a nakaap-apal dagiti paspasikatda. Ania la ketdin? Ammom ngay, lakay, magmagnaak ita idiay kalsada. Limmabas ni Joel a nakamotor. Agasem man, napanna impagna ti motorna iti naurnong a danum. Urayak la naparsiakan iti kasta unay. Nabasbasaak a. Ania? Nagalas a talaga ti ugalina. Sipud pay. Unayen daydiay a Joel. Ay, diak ammo no ania ti mal-alada iti kinapasikatda. Dayta ngarud, nagwayaan diay kalsada, ngem nagna met iti abayko. Sapay idiay ayan ti naurnong a danum. Nalabes a pananginsultona iti padana a tao. Bay-amon, baket. No maminsan nga aramidenna pay kenka ti kasta, bagaam tapno mariing iti kinapudno a saan a kaipapasikat dagiti paspasikatda. Maminsan pay a talaga. Bagaakon. Uray ibagada a nagalas ti ugalik. Ania la ketdin. Sika met, Mare. Bagbagaam koma met ti asawam. Ha? Ta apay, ania ti parikutmo iti asawak, Mare? Iti naminsan, magmagna kano ni Mare Cora idiay igid ti kalsada idi limmabas ni lakaymo. Inkagarana kano nga impagna ti motorna idiay abay ni Cora. Ket, ania koma ita? Ania? Para kenka, okay laeng ti kasdiay nga inaramid ti asawam? Saanmo man la a makorektar? Husto laeng daydiay, Mare. Tapno maiparupa kadakuada nga adda kabarbaro a motormi. What? Tapno sumrek met a iti panunotda nga uray saankami a naka-abroad, makabalaykami. Ken adda met motormi. Ha! Apay, just, just aya. Ay, ania la ketdin, Mare. Bilibak a talaga iti naidumduma a kinapasikatyo. Saan a ma-spelling. Inton umay a lawas ngaruden ti panagpa-bless-ta iti balay, lakay. Wen a, ken igiddanta met laengen nga ipa-bless ti lugan, baket. Ay, wen nga agpayso ania, tapno mamimpinsanan. Wen a. Ay, kamaudiananna, adda metten balay ken kotseta, lakay. Makitkitata met laengen ti nagbambannoganta idiay Canada iti mano a tawen. Wen ngarud, baket. Kasla kaano laeng idi addata idiay nga agburburas iti prutas. Ngem ita, addan balayta. 25 million kunam man. Ken ti luganta, a kurang a 3 million, baket. Awisekto man dagiti kukumarek, lakay. Ay, ket wen a. Awisem amin a mabalinmo nga awisen. Amin a kukumarem. Dagiti am-ammom ken amin a nakaarruba, baket. Wen a, ket uray sika met. Awisem met amin a katrabahuam ken kukumparem. Tapno umayda met makipangan iti saganata. Wen, baket. No ad-adutayo, naragragsak. Wen, Mare, isu nga umaykanto idiay balay inton malem ti Friday, a? Ta adda kaduak nga agisagana kadagiti maluto iti kabigatanna. Sure, Mare. Umayak nga umay. Wen gayam, no makitamto ni Miling wenno ni Joel, uray asino kadakuada, awisem ida, ibagam nga imbagak. Ha? tapno makitada met a ti house and lot a ginatangmi ken ni Auntie Ofelia. Ken makitada ti kabarbaro a luganmi. Ay, wen ania? Tapno saanda nga ibagbaga iti tattao a nabaybayagkami idiay Canada, ngem awan met ti makita a pundarmi. Isu nga awisemto ida, tapno umayda. Awan, mare. Ibagak kenkuana no makitak. Ania a house blessing nga ibagbagam met, mare? Isuda nga agasawa ti nanggatang iti house and lot ni Auntie Ofelia. Ania? Ti house and lot nga ilaklakona idi iti 25 million? Yes! Wen, oo. Diay balayna idiay daya. Ania? Oh? Masdaawka siguro. Ta ti adda la ngamin iti panunotyo, ket dakayo laeng ti makabael nga agpabalay. Ay kua, saan met a kasta? No ar-arigen, mansion ti balayda. Kalapaw laeng kadakayo, ngem ayna, naidumduma ti kinapasikatyo. Ha! Urayyo la nga i-post met iti Facebook. Ania? Mala, umaykayto, mare. Sigurado nga adu ti tao, adu ti sagana, oy, adu amin. Ta, saan laeng a ti house and lot ti ipablessda. Karaman, ti kabarbaro a chikot, kotse, o, isu pay? Ania? Adda pay kotseda? Oh, yes. Of course. Ket wen a. No dakayo ket hulugan a motor ti paspasikatyo iti tattao, adda met kotseda, chikot. Brand new ken cash pay. Ha? O, dayta ti ibagbagak idi kenka. Agananadkayo iti panagpaspasikatyo, ta amangan no dagiti paspasikatanyo, ket adayo a mas lamang. Lamangda ngem dakayo. O, ano ngayon? Ho? Ania la ketdin? Naimbag ta nagsabatta, Pare Joel. Ha? Amangan no awan aramidenyo ita ken ni baketmo. Umaykayo a idiay balay. Ay, kua. Agpa-Thanksgiving kami ita. Ti house and lot a ginatangmi ken ni Auntie Ofelia ken ti kabarbaro a kotsemi, pare. Ania? Umaykayo, pare. Isuna laeng a ta nagdagaang ti panawen. Ngem adda met ketdi diay hulugan a motoryo. Isun ti paglugananyo. Ay. Banurburem inggana idiay balay tapno maammuan dagiti tattao a naurnong idiay balay nga adda motormo. Mayat ta idiayyo a mairuar ti naidumduma a kinapasikatyo, pare. Ay, nakababainta la ngarud ita, baket. Ha? Diak ammo no anianto manen ti rupak ken ni Pare Lando no agsabatkami. Ay, uray siak ngarud, lakay. Mababainak met ken ni Cora. Mababainak unay gapu iti impostko idi. Imbes a mapanta koma makipalanit ita kadakuada, ngem saanen. Nakababain la unay. Saanen, lakay. Nakababain a talaga idiay. Ay, sapay amin a tao ditoy lugartayo ket ammoda dagiti panagpaspasikatda idi. Ay, saanen a maulit daydiay, baket. Saanen a talaga. Ay, wen, lakay. Saanen a talaga. Impagarupko, a data laeng ti adda kabaelanna a makapatakder iti balay ken makairuar iti motor. Ngem nagbiddutta met gayam. Agasem man, kasla mansion ti balayda. Worth 25 million kunam man. Kompleto. Adda pay poolda. Ken, ay na, naglawa ti aglawlawda. Ngem data, saanta pay a nakabaybayad iti loans ta agingga ita. Ken namin-anotan a nawarningan maipapan iti manubolan a saanta a naghulog. Amangan no inton bigat ket umaydan guyoden ti motorta, lakay. Ay, ania ngay ngarud, baket? Awan maaramidanta, a. Daytoyen ti maganabta iti naidumduma a kinapasikatta. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.